Bonochi, bonochi. Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Kon ta bai? Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Felis anochi, bon bini riba mi kanal. Kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Bon bini un biaha mas riba mi kanal. Kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Kon ta bai? Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Felis anochi. Wèlkòm un biaha mas riba mi kanal. Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Wèlkòm, wèlkòm, wèlkòm. Awenochi Señor, nos ta pidi bo den nòmber di Cristo Hesus pa bo por habri kurasonnan pa nan por risibí awenochi di bo palabra, di bo enkurashamentu, di bo konosementu, di bo amor i di bo grasia. Nos ta yama bo danki den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Awenochi dia 12 di nos ayuno i orashon. Bonochi, bonochi ya, Dios bendishoná bo, wèlkòm. Awe nochi, un biaha mas nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Awe nochi ta dia 12 di nos ayuno i orashon, di nos ayuno di Daniel, e ayuno ku nos a tuma e desishon pa nos mantené durante di e luna di yanüari pa asina nos por konfia Dios den tur aspekto i área di nos bida kaminda Señor e ora ei por bai i revelá na nos kiko ta su boluntat i kon nos por kumpli ku esaki. Dios bendishoná bo. Wèlkòm Daya. Bon bini. Bon nochi, bon nochi. Pues awe nochi, un biaha mas, mesun kos ku den e último dianan aki, nos ta bini huntu e ora ei pa nos wòrdu enkurashá tokante di e palabra di dia. Awe e palabra tabata e poder di pordoná. E poder di pordoná, esei awe nochi ta e tópiko ku nos ta bai toka. Kon ta bai Giano? Dios bendishoná bo. Wèlkòm. Sí, awe nochi e ora ei nos ta bai huntu pa nos pasa den e palabra e poder di pordoná. Amèn. Dus awe e ora ei mi kier papia tokante di e poder di pordon, e poder di pordoná. No solamente komo un idea bunita, pero komo algu ku sigur sigur si nos hasi esaki nos bidanan lo wòrdu transformá. Nos bida e ora ei nos por bib'é ku Dios komo e sentro di tur esei, di tur e kosnan. Anto, awenochi mi kier pasa den e versíkulo na Mateo 6, versíkulo 14 i 15. Na Mateo 6, versíkulo 14 i 15, akinan Kristu Hesus mes ta papia direktamente ku su disípulonan. Esaki ta un versíkulo ku ta bini dirèkt despues di e orashon modelo, kaminda e disipelnan ta puntra Señor kon nos mester resa anto. Anto Señor ta mustra nan e orashon modelo, kual ku nos ta bisa ku ta nos Tata. Nos ta yam'é nos Tata na papiamentu, esei ta e orashon modelo. Anto dirèkt despues di e orashon modelo, Kristu Hesus ta bisa nan loke tin akinan na Mateo 6, versíkulo 14 i 15. E ta bisa, no, e palabranan aki ta basta fuerte, pero e ta bisa lo siguiente: Pasobra si boso pordoná otro hende ora nan peka kontra boso, boso Tata Selestial tambe lo pordoná boso. Ma si boso no pordoná otronan nan pikánan, boso Tata lo no pordoná boso pikánan tampoko. Amèn. Esaki ta na Mateo 6, versíkulo 14 i 15. E palabranan aki ta fuerte. Pasó Hesus ta konektá eigenlijk e abilidat di pordoná otro direktamente relatá na nos relashon ku Dios. Anto esei no ta nifiká ku pordoná ta fásil. E ta nifiká sí ku pordoná ta esensial. Pasobra pordoná no ta fásil. Dikon? Pasobra tin bia e ta bira mas difísil ora ku nos keda focus riba kon fout e hende tabata. Kon fout e hende ku a faya ku nos tabata. Anto nos ta keda kòrda riba e ofensa, nos ta keda kòrda riba e doló, nos ta kòrda riba e desapunto. Pero eigenlijk e palabra ta invitá nos eigenlijk pa wak e hendenan aki dor di un un bista diferente, no komo enemigu, no komo hendenan ku ta nos enemigunan, sino komo hendenan ku meskos ku nos ta kai kòrtiku. Meskos ku nos, nan no ta perfekto. Anto laga nos ta sinsero, tur hende ta kai kòrtiku, inklusive nos. Tur hende a yega di bisa algu ku nan no mester a bisa, inklusive nos. Tur hende a yega di hurt un hende, hasi un otro un hende doló, asta tin bia sin ta nan intenshon. Pero tur hende a yega di pasa den esaki. No solamente na e banda di risibí e ofensa, pero na e banda di hasi e ofensa tambe. Pasobra nos niun ta perfekto, nos tur ta kai kòrtiku. Anto akinan eigenlijk Hesus ta invitá nos pa nos focus riba e echo ku e hende tambe ta mesun imperfekto ku nos. Awor, mi kier pa bo kòrda ku ora ku bo disidí ku bo ta bai pordoná, bo ta bai kambia bo pensamentu dor di stòp di focus riba e lokual ku e hende a hasi robes i bo ta bai focus riba ekstendé pordon ku humildat. Awor, si nos bai den Filipensenan kaminda Pablo a skibi karta na e e kreyentenan, e filipensenan, e ta bisa nan, e ta urgi nan eigenlijk mes pa nan biba den unidat, pa nan ta di mesun pensamentu i pa nan por buta otronan promé ku nan. Ke men pa abo e ora ei por pone un otro promé ku bo. Anto, e ta bisa nan den Filipensenan dos, e ta bisa nan pa no hasi nada pa ambishon egoista òf orguyo en bano, mas bien den humildat balorá otronan mas ku bo mes. Awor dikon mi ta bisa esei? Paso mas lat asina tambe ta bin konflikto entre e kreyentenan. Anto e Pablo ta enkurashá nan pa nan por rekonsiliá ku otro. E ta bisa nan pa nos por pordoná otro su ofensanan. Awor e ta bisa nos eigenlijk ku nos mester biba skohiendo pa ekstendé grasia over di desunion, pa nos por ta suave en bes di tin orguyo. Pasó orguyo i divishon no ta di Dios. Anto e ora ei nos mester duna grasia. Awor e e Lokual ku Pablo tabata kier a mustra e hendenan aki ta ku ora nos ta komprondé nos mes debilidatnan, e ora ei nos ta bira mas konsiente i nos lo tin mas pasenshi ku otro hende su debilidat. Mi ta bolbe ripití, ora nos komprondé ku nos mes tin debilidat, e ora ei nos ta haña mas pasenshi pa nos komprondé e otro hende su debilidat. Amèn? Dus e ora ei nos lo tin ku habri nos wowonan, nos tin ku pidi Señor pa duna nos e abilidat di mira e otro manera Dios ta mira nan. Anto ora ku bo por krese e abilidat di pordoná lihé den bo kurason, kiko bo ta hasi? E ora ei bo ta stòp di hasi bo mes preguntanan manera, Dikon e hendenan ke hasi e kos akí? Dikon nan hasi e kos ei ku ami? Anto e ora ei abo ta kuminsá puntra bo mes, Dikon e hende a hasi e kos ei? No dikon el a hasié ku mi, pero dikon? Ke men pa bo por komprondé kiko ta pasando. Anto e ora bo ta puntra bo mes, ta bo sa ta falta di komprondementu, ta falta di madures emoshonal, ta falta di pordon ku nan mes eigenlijk kisas ta deal kuné, kisas nan tin ya falta di konosementu, paso nan mes no sa mihó. Ke men e ora ei bo ta kuminsá, anto Laga mi ta laga mi aklará esaki. Mi no ta bisando bo pa bo traha èksküs pa e hende pa bo bo por rond'é. Mi ta bisando bo pa bo por rekonosé ku mesun kos ku abo ta imperfekto, e hende tambe ta imperfekto. No ta nifiká ku e lokual ku el a hasi tabata okey. No ta nifiká ku e lokual ku ku bo ta sinti no tin balor. Si e hende a hurt bo i bo ta sinti bo di hurt, esei ta válido. Loke ta inválido, loke ku mi no ke pa bo hasi ta, ta kue e doló ei anto bras'é, anto tene e koro e doló ei pa semper den bo kurason, sin por laga lòs, sin por biba un bida pafó di doló. Dus e ora ei, bo ta puntra bo mes, e hende aki ta pa falta di konosementu, ta pa falta di komprondementu, ta pa falta di madures emoshonal, ta paso kisas nan mes tin doló, nan ta hasi otro hende doló, òf kisas nan no sa mihó tampoko. Dus e ora ei abo ta rekonosé e parti ei den e hende. Anto e ora ei grasia Pa motibu ku nos ta bai mustra e hende grasia, meskos ku Dios a mustra nos grasia, anto nos ta rekonosé ku e hende por ta kibrá pasobra nos tambe ta kibrá. Òf nos ta bo ta kis e ora ei pa bo mustra grasia dor di no tene e hende prisionero di su fout. Òf bo ta bo ta kis grasia i bo ta mustra e hende miserikòrdia, bo ta mustra e kompashon, pasobra Dios, pasobra Kristu a mustra bo tambe miserikòrdia, el a mustra bo tambe kompashon. Amèn. Dus e ora ei awe nochi loke mi kier bisa bo ta ku nos tin ku kòrda ku Tur lokual ku nos ta nos tin, ku Dios a duna nos, Dios a duna nos salbashon, El a duna nos pas, El a duna nos speransa, El a duna nos un bida nobo. Tur esakinan ta bini pa motibu di grasia, pa motibu ku Dios a mustra nos grasia pa medio di Kristu Hesus su sakrifisio. Anto e ora ei, ora nos realisá ku tur lokual ku nos tin ta bini pa medio di grasia, anto e ora ei nos tambe lo kuminsá biba ekstendiendo grasia na momentu ku nos mester duna grasia. Amen. Anto mi ta bolbe bisa, pordoná no ta nifiká ku bo ta lubidá. Pordoná no ta nifiká ku bo ta pretendé ku eigenlijk nada no a pasa. Pordoná no ta nifiká ku bo ta bo ta hunga ròl ku ei no e ku in hasi mi doló. No. Esakinan niun no ta parti di pordoná. Loke ta nifiká pordoná ta nifiká ku bo ta disidí ku bo ta entregá e situashon ei den man di Dios i bo ta konfia ku Señor mes lo zòrg pa hustisia. Awor, e poder prinsipal di pordoná ta nifiká ku no solamente bo ta disidí e ora ei, bo sa ku mi no ta tene e lokual ku e hende a hasi fout kontra di dje pa semper, pero ta e echo ku e persona ku ta bira liber na momento ku bo ekstendé pordon na un otro ta abo. Awe mi amiga Tana a bis'el di un manera hopi great. Pordoná ta nifiká ku bo ta disidí ku bo no ta kastigá bo mes pa un fout ku un otro hende a hasi. Dikon bo no ta kastigá bo mes dor di un fout ku un otro hende a hasi? Paso ora ku bo keda kis pa bo keda biba ku e doló dor di no laga lòs di e doló. Dor ku bo no ta laga lòs di e doló, bo ta keda biba ku e doló. Bo ta keda biba ku e rinkor. Bo ta keda biba ku e desapunto. Bo ta keda biba ku nan den bo kurason. Anto e ta un prizòn, pasobra bo ta bo ta eigenlijk prizonero di e sintimentu. Anto dikon mi ta bisa bo ta prizonero di e sintimentu? Mi ta bai duna bo un ehèmpel. Ami a hasi bo un daño. Mi ta biba akinan na Hulanda. Òf ami ta biba na Kòrsou, abo ta biba na Hulanda. Abo ta sintá ta sulfurá tur dia di nobo riba e doló ku mi a kousá bo anto ami ta drumí na beach na Hula na Kòrsou ku un kòktel den mi man, mi no ta kòrda riba bo mes. Awor, e echo ku abo lo a pordoná mi no ta nifiká ku mi tabata tin rason, ku mi tabata korekto, ku e kos no a hasi doló. E simpel echo ku bo disidí di pordoná ta pa abo por bira liber for di e prizòn ku e doló ta tene bo aden. Anto ora bo bai wak, un kos ku a pasa dies aña pasá, diesinku aña pasá, binti aña pasá, bo a keda kana ku e doló asina largu ku binti aña largu bo a keda biba den e prizòn di e doló ei, pasó bo no a skohe pa pordoná i laga lòs. Awe mi kier bisa bo ku falta di pordon ta laga nos keda mará na e ofensa. Falta di pordon ta laga nos keda mará na e doló, mará na e sirkunstansia. Ora ku bo pordoná, Bo ta bira asina licht pasobra bo kadenanan ku ta ta tin bo mará den e falta di pordon ei, den e doló, den e desapunto, den e renkor, nan ta wòrdu kibrá i nan ta nan ta kai. Anto bo ta bira liber, bo ta bira liber di bèrdat. Awor, mi ta bai un tiki mas leu. Señor ta pordoná nos tur dia di nobo maske ku nos a faya. Señor ta pordoná nos tur dia di nobo ora nos bini ku kurason arepentí i nos bini serka Dios i bis'é, Señor, pordoná mi, mi ta arepentí, mi no kier hasi asei mas. Señor ta pordoná bo i mes leu ku pariba ta for di pabou, asina leu e ta tira bo pikánan for di bo. Anto e ora ei bo ta kuminsá pensa, Pablo tabata bisa nos pa nos ta humilde i pa nos biba den union. Hesus a bisa nos pa nos pordoná pa asina nos Tata den shelu por pordoná nos. Pero mi kier pa bo kòrd'é asin'aki, si bo por pens'é algu awenochi, keda kòrda ku nos ta pordoná un otro pa motibu ku nos ta pordoná. Anto nos ta pordoná un otro pa nos por haña pordon. I pordoná otro ta nifiká ku abo ta bira liber. Bo ta ninga di kastigá bo mes pa un fayo ku un otro persona a kometé. Amen. Dus awe laga nos wak otro no ku wowonan di dikon el a hasi mi doló, dikon e kos aki a desapuntá mi asina tantu, sino laga nos wak otro ku wowo di wow, mi ta komprondé dikon e kos ei a pasa i mi ta pordoná i mi ta laga lòs. Anto pordoná no ta nifiká lubidá di ku e kos a pasa. Pordoná no ta nifiká ku e hende tabata tin rason, e hende tabata korekto, e hende a hasi bo daño i el a get away with it. Esei no ta nifiká pordoná. Pordoná ta nifiká ku no opstante e kos a hasi doló, no opstante e hende tabata robes, no opstante ku e desapunto tabata grandi, mi ta pordoná i mi ta laga lòs pa ami por risibí pordon di mi Tata Selestial i pa ami por biba den e libertat ku Dios a perkurá pa mi. Amèn. Dus awe nochi mi kier kòrda bo ku por e poder di pordoná ta asina grandi ku no solamente e ta hasi bo liber, pero e ta tene bo fuerte, e ta tene bo sinsero, e ta tene bo hustu, e ta tene bo puru, pasobra bo lo no pèrmití niun sintimentu ku no ta di Dios korumpí bo kurason. Amèn. Awe nochi, laga nos pidi Señor pa duna nos e fortalesa pa nos por konosé Su boluntat i pa nos por biba un bida bon, un bida agradabel i un bida perfekto. Pa nos por skohe grasia, pa nos por skohe humildat i pa nos por skohe pa pordoná. Amèn. Paso pordoná no ta nifiká ku nos ta suak. Pordoná ta nifiká ku nos por tur kos pa medio di Kristu Hesus ku ta duna nos fortalesa. I pordoná lihé ta mustra ku en bèrdat Spiritu Santu ta biba den nos i nos ta kla pa estendé e mes un grasia ku Dios a ekstendé na nos. Amen. Pues awe nochi, laga nos habri nos kurasonnan, halsa nos bosnan na Dios i pidi Señor pa e por duna nos e fortalesa, e sabiduria, e kurashi pa nos por pordoná i laga lòs di dolornan di pasado. Amen. O Señor nos Dios, nos ta bini den bo presencia awe nochi, o mi Dios, pa yama bo danki, Señor, pa gradeci bo, o mi Rey, cu abo, o mi Dios, a duna nos e abilidad, o mi Dios, pa nos por pordona esnan cu a faya contra di nos, ya asina abo cu ta nos Tata den shelu tambe por pordona nos, o mi Dios. Awe nochi, Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa nos por biba den unidad, pa nos por biba den humildad, o mi Dios, pa nos por biba bidanan, Señor, ku ta bon, agradabel i perfekto den bo bista, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki, Señor, ku abo mes ta drenta, o mi Dios, i remové, Señor, tur sintimentunan, Señor, ku no ta di bo den nos kurasonnan. Awe nochi, Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa bo duna nos e kurashi, Señor, pa nos rekonosé kaminda tin áreanan ainda den nos kurasonnan, o mi Dios, ku nos tin ku entregá na bo, o mi Dios. Awe nochi nos ta pidi bo, o mi Rei, pa bo por drenta den nos kurasonnan, Señor. Remové, Señor, tur dolor, tur desapunto, o mi Dios, tur renkor, o mi Dios, tur sintimentunan ku no ta di bo, o mi Dios. Nos ta pidi bo pa bo remové nan den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Awe nochi, Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa bo yena nos kurasonnan ku puresa, yena nos kurasonnan ku hustisia, yena nos kurasonnan ku humildat, ku grasia, ku kompashon, o mi Dios, ku miserikòrdia nan otronan, o mi Dios. Duna nos e abilidat, Señor, pa nos por pordoná lihé i laga lòs di dolornan, o mi Dios. Dolornan di pasado, o mi Dios, ku ainda, Señor, tin nos prizonero. Awe nochi, o mi Dios, nos ta kòrta, kibra i basha abou Kada muraya ku a wòrdu konstruí rondó di e dolónan aki, Señor. Kada kadena ku tin nos mará ainda den dolornan di pasado, Señor. Awenochi nos ta destruí nan poder i basha nan abou den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Nos ta deklará, o mi Dios, ku nos ta liber i liber di bèrdat, o mi Dios. Ku nos kurasonnan ta yená, Señor, di grasia, di amor, di pas, di pasenshi, o mi Dios. Ku nos lo biba den union, o mi Dios, ku otronan, Señor. Ku nos wowonan lo mira otronan manera abo ta mira nan, o mi Dios, pa nos por rekonosé nos debilidatnan i debilidatnan di otronan, Señor, pa asina, Señor, nos por pordoná, Señor, sabiendo, o mi Dios, ku abo a mustra nos grasia i nos ta biba pa medio di grasia, ku nos a risibí salbashon pa medio di grasia, ku nos a risibí, Señor, bo amor pa medio di gracia, o mi Dios. Cu awe, Señor, nos por bini den bo presencia den tur libertad pa motibu di gracia, o mi Dios. Awe nochi nos ta pidi bo, Señor, pa gracia, Señor, por sigui crece, Señor. Crece manera pipita di mòster den nos kunuku di nos kurasonnan, o mi Dios. Nos ta yama Bo danki, Señor. Danki, o mi Dios, ku nos por konfia Bo, o mi Dios, den tur área i aspekto di nos bidanan, o mi Dios. Nos ta yama Bo danki, Señor, den e poderoso nòmber di Kristu Hesus, paso ta di Bo e reino ta, tur poder i gloria den tur eternidat. Awenochi, un biaha mas, laga ku Señor ta ablandá nos kurason pa asina nos por mustra otronan mesun grasia ku Dios ta mustra nos, pasobra nos ta rekonosé ku meskos ku nos tin debilidat, e otro tambe tin debilidat. Laga Señor yena nos kurasonnan ku pasenshi pa nos por trata otronan mesun kos ku nos lo kier wòrdu tratá, pa nos por rekonosé atrobe no solamente e debilidatnan di otronan, Señor, pero tambe pa nos por rekonosé ora ku nan tin falta di komprondementu, ora nan tin inmadures spiritual òf inmadures emoshonal, ora ku nan mes tin doló, ora ku nan no sa mihó, pa nos por hasi orashon pa nan. Pasobra esei e Palabra ta bisa pa nos por hasi orashon pa nos enemigunan, pa asina Señor por bendishoná nan. Hasi orashon i bendishoná nan. Amèn. Pues awe nochi, laga ku nos kurasonnan ta habrí pa por risibí di Dios, pa por risibí di Su konosementu, di Su komprondementu, pero prinsipalmente di Su grasia, pa asina mesun kos ku nos Tata den shelu lo pordoná nos, nos pordoná esnan ku a faya kontra di nos. Esei, e ora ei awe nos a papia di e poder di pordoná. Amen. E versíkulo di awe nochi tabata Mateo seis, versíkulo dieskuater i diesinku, Mateo seis, versíkulo dieskuater i diesinku, i nos a papia tambe di Filipensenan dos. Ke men ora bo tin tempu, bo por lesa esakinan pa asina bo por hasi bo anotashonnan kaminda Pablo ta splika nos i siña nos pa medio di e kartanan ku el a skibi pa e kreyentenan di e filipensenan kon pa biba den unidat i kon pa pordoná otro otro su faltanan. Amen. Entonces e ora ei danki un bia mas ku bo a bini awe nochi riba mi kanal akinan kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awe nochi nos a papia tokante di e poder di pordoná awe riba dia diesdos di nos ayuno di Daniel i por bisa bo e ora ei ku mañan ku Dios ke atrobe mi t'ei pa shete or di anochi pa asina huntu nos por sigui wòrdu enkurashá pa nos por perseverá den nos ayuno di Daniel i asina tambe nos keda krese den nos relashon ku Dios. Amèn. Bon, masha danki pa a sintonisá awe nochi. Kaminda nos ta bini huntu akinan riba mi kanal pa nos krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Dios bendishoná boso riki i abundantemente i nos ta topa mañan ku Dios kier. Un felis anochi na kada un di boso. Bendishon.